Ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntangere ryo kuguha ikaze ngo uzuze twizerane, twizanye Ikirundi c'Abarundi. Wewe untega amatwi, uragateba gutanga nanje ntebe guturikisha. Mu mvugo isanzwe nari kuvuga nti: "Uragateba gupfa ntebe kurira." Iki cigwa ni ic'19, kikaba ic'11 c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika. Uno musi tugira isubiramwo ry'amajwi yose y'Ikirundi, kuva kw'ijwi rimwe uja ku mperekeranwa zine n'imvuzi, arivyo vyandikwa uko mubibona. Ikivi ca mbere, isubiramwo ry'indagi zitatu n'imvuzi. Isemo ya mbere, indagi zitatu zitangurwa na me n'ijwi rivuga, vyandikwa uko mubibona: me, mbwe. Mbwira mbwigira ntasarambwe ku ntambwe yambwira ngo nimbwa. Mfye, ntumfyinishe, ndi mfyisi mfyutse imvunja z'uwumfyinaseko. Mpfe, mfubusa ari kumfira ashaje, none impfane ngo ni imiti y'imfagusa. Mpe, impwempwe z'ikimpwiri zimpwereje zimpwanije wempi. Mvwe, ijwi ryiwe ryumvwa hose ariko ntiryumvwe n'umwe. Mvye, imvyino zivyimvye zimvyimvye umutima, zimvyura nzimvyorogota. Isemo ya kabiri, indagi zitatu zitangurwa na ne n'ijwi rivuga, vyandika uko mubibona: ne, ncwe, ncwe ko nande ndi umwe. Ndwe, inkundwa kazibandwa ikundwa n'idahandwa n'inyondwe. Ndye, inkundye sinyandyogo indyohera ingene ari indyanku ryiguruka. Ngwe, ingwara ingwishije jewe ngwe irangwebuye kuko inteye ikigongwe. Njwe, leta yanjwigije kubera injwari na zimbaho nanjanjweko. Nkwe, nkwenge yankwa kandi yarankwereye arankwikira n'indyankwi. Mye, ariko iyo mye ni yayindi ne ifatanye na me. Jewe si myori zuru myira umwana. Nwe, iyo nwe ni za ne zibiri zica zigira nwe. Sinwanwagiza mvuga ivyankenerwa. Nye, niyo nye ni za ne zibiri mugabo zivugwa nye. Nyonyera ngo nyaruke kuko nyurura nyika bwafuku. Nshe, nshaka nshimira Imana anshikane ku ngiro nshasha inshoboza. Nswe, kutanswaganyako ingo ndonswe ikitanswe n'abandi. Nsye, insya z'amenyo zinsyera ibigori zonsyokorera akaboga kaziteyemwo. Nse, intsinzi ni nk'intsinga, nta ntsinzi y'igitsintsiri ibaho. Ntwe, intwenzi zantwarije intwerume ku ntwaro ya ntwarante. Ntye, ndabantya kuko ntatyangaraye hano ha gukora ibintyoza. Mvye, mugabo iyo me yavuye muri ne. Mvyaye umwana akamvyonga ntiyomvyimvye umutima yamara. Nywe, abanywa inzoga bagataha banywafaguye n'abanywanyi b'abavumvyi. Nzwe, barenzwe n'abiruka ntunzwe nayo na nzwi na bake baciye babiheba. Nzye, ndeka sinzyorora nzyegenya amenyo gusa. Isemo kandi ya gatatu, indagi zitatu zitangurwa na pe n'ijwi rivuga, nk'uko vyanditswe uko: pe, pye. Ahacafye uwucafye umukuru bahacafye umuravyo ucafye amashami. Isemo ya kane, indagi zitatu zitangurwa na re n'ijwi rivuga, nk'uko biri uko: re, tye. Itye no mu gisitye hasiturwa amatyazo angana atya. Isemo ya gatanu, indagi zitatu zitangurwa na se n'ijwi rivuga, nk'uko vyanditswe uko: se. Shwe ishwagara ry'ishwi ryimbishwa ingendeshwa, iry'Uburundi riseseshwa igiti. Isemo ya gatandatu, indagi zitatu zitangurwa na te n'ijwi rivuga nk'uko mubibona: te, tswe. Amatugu yotswa riva, amatara akatswa n'abaratswa n'ubusa. Ikivi ca kabiri, isubiramo ry'indagi zine n'imvuzi nk'uko vyanditswe uko: ne, nywe. Nywesha amazi umukenke mpamura kw'imvura inywagiye imirima. Nshwe ntushwanire kandi wanshwanyaguriye impuzu. Ikivi ca gatatu, amajwi y'ikirundi tumaze kwiga gushika ubu ni 91. Hariho a, e, i, o, u, ayo n'amajwi avuga. B, b, bwe, bwe, c, cwe, d, dwe, dye, f, fwe, fye, g, gwe, h, hwe, j, jwe, k, kwe, i, m, mbe, mfe, mpe, mve, mwe, mye, mbwe, mfye, mpfe, mpwe, mvwe, mvye, ne, nce, nde, nge, nje, nke, nse, nte, nze, ncwe, ndwe, ndye, ngwe, njwe, nkwe, nshe, nswe, nsye, nse, ntwe, ntye, nzwe, nzye, nshwe, pe, pfe, pwe, pye, re, rwe, rye, tye, se, she, swe, sye, shwe, te, tse, twe, tye, tswe, ve, vye, ye, ywe, ze, zwe, zye. Ayo majwi yose ni 91. Noheraheza ngira nti: hajya ku isi ni magiranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mu ijuru. Ko nkwigishije nawe mfasha nufyonda aho handitse "s'abonner", kuko uzoba wiyandikishije. Nufyonde ku gakengeri ngo umenyeshwe zina munsi nigishije. Nusangiza abandi icigwa ngo ntuce ubwenge wenyene. Nunsange kwikete muravyo icabarundi@gmail.com ngo unterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumara canke umusongwe Ntafatiro Patrice. Ndagusezeye nguhezagira nti: urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa n'abo ryopfupfahariza, urakaruka wibwa utanga utivye, urakagira ibanga n'ibango bangiramwo imbuto. Ikibirengeye vyose, uragakunda Uburundi, Abarundi n'ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi, ahubwo bikunde Kirundi cirunde ku kirundo cazo.